fatiguée. Me reposer un peu, me reposer. Je suis une mouette. Non, ce n'est pas vrai. Je suis une actrice, oui. Lui aussi, il est là. Oh, oui. Ce n'est rien. Il ne croyait pas au théâtre. Il se moquait toujours de moi et de mes rêves. Et peu à peu, moi aussi, j'ai perdu la foi et toute ma force d'âme est tombée. Et puis les soucis de l'amour, la jalousie, la peur, tout le temps pour le petit. Je suis devenue mesquine, insignifiante. Je jouais en dépit du bon sens. Je ne savais pas quoi faire de mes mains. Je ne savais pas comment me placer sur scène. Je ne maîtrisais pas ma voix. Vous ne comprenez pas ce que c'est que cet état de savoir qu'on joue d'une façon monstrueuse. Je suis une mouette. Non, ce n'est pas ça. Vous vous souvenez, vous avez tiré une mouette. Survient un homme, il la voit et pour passer le temps, il la détruit. Le sujet d'une petite nouvelle. Oh, non, non, ce n'est pas ça. De quoi est-ce que je parle? Je parle de la scène. Je ne suis déjà plus... Mais je suis déjà une véritable actrice. Je joue avec bonheur, avec exaltation. La scène m'enivre et je me sens éblouissante. Et maintenant, depuis mon arrivée, je sors marcher. Je marche et je réfléchis. Je réfléchis et je pense que toutes mes forces spirituelles grandissent. Maintenant, je sais, je comprends que ce qui compte, ce n'est pas la gloire, pas l'éclat, pas ce dont je rêvais, mais la longue patience. Sache porter ta croix et la foi. J'ai la foi et j'ai moins mal. Et quand je pense à ma vocation, je n'ai plus peur de la vie. Vous savez ce que c'est, votre vocation? Vous avez la foi. Et moi, j'erre toujours dans le chaos des songes et des images sans savoir ni pourquoi ni pour qui il le faut. Mais je ne sais pas ce que c'est que ma vocation. Chut. J'y vais. Adieu. Quand je serai devenue une grande actrice, vous viendrez me voir, promis. Et maintenant... Je suis à bout, j'ai faim, Restez, je vais vous donner à manger. Non, non, ne me raccompagnez pas, mes chevaux sont à côté. Donc elle l'a emmené avec elle. Eh bien, peu importe. Quand vous verrez Trigorine, ne lui dites rien. Je l'aime. Je l'aime même plus qu'avant. Oh, le sujet d'une petite nouvelle, je l'aime. Je l'aime passionnément, je l'aime au désespoir. C'était bien avant Kostia, vous vous souvenez? Oh, quelle vie chaude, joyeuse, lumineuse, pure. Et des sentiments, oui, des sentiments comme des petites fleurs fines et tendres. Vous vous souvenez? Les aigles, les hommes, les lions, et les coqs de bruyère, les cerfs au vaste bois, les oies et les araignées, les poissons muets qui vivent dans l'eau, les étoiles de mer et tout ce que l'œil ne pouvait voir. En un mot, toutes les vies, toutes les vies, toutes les vies, une fois leur triste cycle accompli, se sont éteintes. Cela fait déjà des milliers de siècles que la terre ne porte plus aucun être vivant, et cette pauvre lune allume en vain son fanal. On n'entend plus les grues se réveiller en criant dans les champs, on n'entend plus les hannetons de mai dans les bois de tilleuls.